Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Dieu règne vêtu de majesté, le Seigneur s'est vêtu de puissance. Dieu règne vêtu de majesté, il a noué la puissance à ses reins. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Tu fixas l'univers inébranlable, ton trône est fixé dès l'origine. De tout temps c'est toi le Seigneur, les fleuves déchaînent le voix. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Les fleuves déchaînent, Seigneur, les fleuves déchaînent leur fracas. Plus que la voix des eaux innombrables, plus superbe que le ressac de la mer. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Le Seigneur est superbe dans les hauteurs, tes volontés sont vraiment infaillibles. La sainteté s'attache à ta maison, Seigneur, pour la suite des jours. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu pour Jean qui a scruté la nuit, cherchant son bien-aimé. Il a entendu, sautant sur les montagnes, bondissant sur les collines, pour chercher la brebis perdue. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Béni sois-tu pour Jean le Baptiste, qui a montré l'agneau véritable. Il a reconnu dans le sein de Marie l'espérance des nations, et son cœur a bondi de joie dans la puissance de l'Esprit. Béni sois-tu, Seigneur Jésus, agneau sans tache, toi qui enlèves le péché du monde. Psaume 36. Ne crains pas, tu as trouvé grâce à
jalouser les artisans de fausseté. Vêtes comme l'herbe, ils sont fanés, flétris comme le verre des prés. Compte sur Dieu, agis bien, habite la terre et vis tranquille. Mets ta réjouissance en Dieu, il comblera les désirs de ton cœur. Remets ton sort au Seigneur, compte sur lui et lui agira. Il produira ta justice comme le jour et comme le midi ton jugement. Sois calme et confiant devant Dieu, sans t'échauffer au sujet du parvenu. De l'homme qui use l'intrigue pour renverser le pauvre et le petit. Trêve à la colère, plus de courroux. Garde-toi de t'échauffer, ce n'est que mal. Car les méchants seront extirpés. Qui espère Dieu possédera la terre. Encore un peu plus d'impie, tu t'enquières de sa place, il n'est plus. Mais les humbles posséderont la terre, réjouis d'une grande paix. L'impie complote contre le juste, il grince des dents contre lui. Le maître se moque de lui, car il voit venir son jour. Les habitants de leur art tirant l'épée pour égorger l'homme droit. L'épée leur rentrera dans le cœur, leurs arcs seront brisés. Mieux vaut impie pour le juste que tant de fortune pour l'impie. Car les bras de l'impie seront brisés, mais le Seigneur soutient les justes. Le Seigneur connaît les jours des parfaits, éternel sera leur héritage. Pas de honte pour eux au mauvais jour, dans la famine ils seront rassasiés. Cependant les impies périront, eux les ennemis du Seigneur. Ils s'en iront comme la parure des prés, tous en fumée ils s'en iront. L'impie emprunte et ne rend pas, le juste sa pitié il donne. Ceux qui bénissent posséderont la terre, ceux qui maudissent seront extirpés. Le Seigneur mène les pas de l'homme, il s'enferme et sa marche lui plaît. Quand il tombe, il ne reste pas terrassé, car le Seigneur lui soutient la main. J'étais jeune et puis j'ai vieilli, je n'ai pas vu le juste abandonné. Ni sa lignée cherchant du pain, tout le jour il a pitié, il prête. Rendre gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ne crains pas, tu vas trouver grâce à mes yeux. Évite le mal, agis bien, tu auras une habitation pour toujours. Car le Seigneur aime la justice, Dieu n'abandonne pas ses amis. Les malfaisants seront détruits à jamais, et la lignée des impies extirpée. Les justes posséderont la terre, là ils habiteront pour toujours. La bouche du juste murmure à la sagesse,
sagesse, et sa langue dit le droit. La loi de son Dieu dans son cœur, ses pas ne chancellent jamais. La vie guette le juste, il cherche à le faire mourir. À sa main le Seigneur ne l'abandonne, ne le laisse en justice condamné. Espère en Dieu, observe sa voie, lui te délivrera des impies. T'exaltera pour que tu possèdes la terre, tu verras les impies extirpés. J'ai vu l'impie forcené, s'élever comme un cèdre du Liban. Je suis passé, voici qu'il n'était plus, je l'ai cherché, nul ne l'a trouvé. Regarde le parfait, vois l'homme droit, il y a pour le pacifique une postérité. Mais les pécheurs seront tous anéantis, la postérité des impies extirpés. Le salut des justes vient de Dieu, leur lieu fort au temps de l'angoisse. Le Seigneur les aide et les délivre, abrités en lui, il les sauve. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ne crains pas, tu vas trouver grâce à mes yeux. Cantique de Balaam, page 248. Lève-toi, Balak, écoute, prête-moi l'oreille, fils de Zippor. Dieu n'est pas homme pour qu'il monte, ni le fils d'Adam pour qu'il se rétracte. Et celui qui dit et ne fait pas, qui parle et n'accomplit pas. Il m'a chargé d'une bénédiction, je bénirai sans me reprendre. Je n'ai pas aperçu de mal en Jacob, ni vu de souffrance en Israël. Le Seigneur son Dieu est avec lui, chez lui retentit l'acclamation royale. Dieu fait sortir d'Égypte, il est pour lui comme des cornes de buffle. Il n'y a pas de présage contre Jacob, ni de malédiction contre Israël. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures, Israël. Comme des vallées qui s'étendent, comme des jardins au bord d'un fleuve. Que tes tentes sont belles, Jacob, et tes demeures, Israël. Comme les aloès que le Seigneur a plantés, comme les cèdres auprès des eaux. Le héros grandit dans sa descendance, il domine sur des peuples nombreux, sa royauté s'élève. Il laisse coucher comme un lion, comme une lionne, qui le fera lever. Je le vois, mais non pour maintenant, je l'aperçois, mais non de près. Un as issu de Jacob devient chef, un sceptre se lève issu d'Israël. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 145.
jour-là, les montagnes distilleront la douceur. Les collines feront couler le lait et le miel. Alléluia. Ce jour-là, les montagnes distilleront la douceur. Les collines feront couler le lait et le miel. Alléluia, alléluia, alléluia. Il ouvre mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour mon Dieu tant que je dure. Ne mettez point votre foi dans les princes, un fils de la glaise ne peut sauver. Et rend le sauvé retourne à sa glaise, en ce jour-là périssent ses pensées. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre et la mer et tout ce qu'il renferme. Il garde jamais la vérité, il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain, le Seigneur délie les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants, le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger, il soutient la veuve et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais détourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles, ton Dieu au sillon d'âge en âge. Rendre gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ce jour-là, les montagnes distilleront la douceur, les collines feront couler le lait et le miel. Alléluia. De saint Ambroise au IVe siècle, un témoignage rendu à celui qui vient. Jean appela à lui 2 de ses disciples fidèles. Il les envoya ensuite poser à Jésus cette question. « Es-tu vraiment celui qui doit venir, ou bien devons-nous en attendre un autre ?» Jean-Baptiste peut-il donc ignorer celui qu'il a déjà reconnu sur le témoignage même du Père? Un si grand prophète pourrait-il se tromper sur le Christ? Pourrait-il ne plus croire en celui dont il a dit lui-même « Voici l'agneau de Dieu, celui qui ôte les péchés du monde ». Si Jean envoie ses disciples vers Jésus, c'est donc pour qu'ils obtiennent de lui une meilleure connaissance de son mystère. Car le Christ représente la plénitude de la loi. Sans l'Évangile, le Seigneur le sait, personne ne peut avoir une foi parfaite en lui. Si la foi s'inaugure, en effet, avec l'Ancien Testament, elle ne s'achève que par le Nouveau. Aussi, à la question qui lui est posée par les disciples de Jean, Jésus répond-il en se révélant lui-même
non par des paroles, mais par ses actes. Allez donc annoncer à Jean ce que vous avez vu et entendu. Les aveugles voient, les boiteux marchent, les sourds entendent, les lépreux sont guéris, les morts ressuscitent, les pauvres sont évangélisés. Ce sont là pourtant les témoignages les moins importants rendus au Seigneur. Car la plénitude de la foi, c'est la croix du Christ, c'est sa mort et sa mise au tombeau. Aussi, ajoute-t-il immédiatement, « Heureux celui qui ne se scandalisera pas à mon sujet. » La croix peut être un sujet de scandale, même pour les disciples fidèles de Jésus. Mais il n'existe pas de témoignage plus fort rendu à Dieu. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jérusalem, quitte ta robe de tristesse et revêt pour toujours la beauté de la gloire de Dieu. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jean le Baptiste appela 2 de ses disciples et les envoya demander au Seigneur, « Es-tu celui qui doit venir ou devons-nous en attendre un autre ?» Arrivés près de Jésus, ils lui dirent, « Jean le Baptiste nous a envoyé te demander, « Es-tu celui qui doit venir ou devons-nous en attendre un autre ?» À cette heure-là, Jésus guérit beaucoup de gens de leur maladie, de leur infirmité, des esprits mauvais dont ils étaient affligés, et à beaucoup d'aveugles, il accorda de voir. Puis il répondit aux envoyés, « Allez annoncer à Jean ce que vous avez vu et entendu. Les aveugles retrouvent la vue, les boiteux marchent, les lépreux sont purifiés, les sourds entendent, les morts ressuscitent, les pauvres reçoivent la bonne nouvelle. Heureux celui qui ne trébuchera pas à cause de moi. » Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis.
Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisagion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Tout ce qui existe te prie, et vers toi tout être, qui célèbre ton univers, fais monter un hymne de silence. Saint immortel, aie pitié de nous. En toi seul tout demeure, en toi la même élan tous les fers. De tous les êtres tu es la femme, tu es l'unique. Saint immortel, aie pitié de nous. Tu es chacun et n'es aucun, tu n'es pas un être seul, tu n'es pas l'ensemble. Tu as tous les noms, comment t'appellerais-je, toi le seul qu'on ne peut nommer. Saint immortel, aie pitié de nous. Quel esprit céleste pénétrera le voile qui est au-delà des nuées? Aie pitié aux toiles au-delà de tout, comment t'appeler à notre nom? Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Père, en ton Fils Jésus est notre espérance, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen.
Nous t'en prions, Dieu Tout-Puissant, que les fêtes prochaines de la venue de ton Fils nous apportent la grâce pour la vie présente et nous préparent au bonheur pour l'éternité. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.